Tout a commencé ici. Plus exactement, juste au-dessus de notre tête. Il m'arrive fréquemment de regarder les astres et de me questionner. Là-haut, dans le cosmos, les astres se croisent dans le silence. Ils attendent avec patience car le temps avance sans se questionner. Et eux, au milieu de cette danse, arrivent à en ressortir dans un équilibre presque parfait. Étoiles, planètes et astéroïdes, comme une toile et sa palette sous sa forme anthropoïde. Ils s'évitent et s'assemblent, dévient et s'étendent. Ils s'amusent à s'ignorer, à s'éloigner inexorablement. Tels deux humains, dans le jeu infini des éléments. Tels deux jasmins, dans le feu de l'odorant. Les soleils s'admirent sans se regarder, les amas s'assemblent, sorte de poussière d'humanité dans ce vide rempli aux allures inarrêtables. Puis notre terre, lambeau d'humanité aux allures fragiles, tombeau de la fraternité, de nos fêlures à notre péril. Je me rapproche de là où je suis en me guidant à travers les satellites. Inscrit dans ma pensée ces synonymes de pouvoir, de notre époque moderne, bien après les hoplites, donnant fuck comme reine, bien au-dessus du savoir. Et tout s'accélère, bien plus que dans les astres. La guerre, le fracas des vagues contre mon palastre, c'est lui qui me protège du monde extérieur, ce monde que les gens insultent car ils en ont peur. Alors les réseaux, les tweets et les posts s'enchaînent, sous les eaux des vies détruites leur faute nimée de termes, car les hommes ne sont régis que par la violence et leur peur de perdre. Alors s'enfonce la politique, s'empiète la critique, alors s'effacent les prometteurs vu que le drama profite aux profiteurs, que les cadavres s'entassent sans éditeur, censurés par leurs propoteurs. Alors les meurtriers véreux s'échappent dans la paresse, les foreurs tuent dans leur détresse, espérant retrouver ce qu'ils ont perdu. La liberté d'une vie leur serait rendue, si seulement le monde s'était entendu. Alors je fuis les guerres et les fracas, regardez les pères fuir leurs gosses dès le placenta. Je m'évade de cette planète et de ses méandres, non pas vivables sans un scaphandre. Les eaux polluées m'empêchent d'y plonger pour fuir notre terre trop habitée. Alors j'ai sauté vers le ciel en atteignant les étoiles. J'ai vu le monde s'égaliser, poussé par le vent d'un bateau sans voile, touchant les granites monstrueux dans cet espace qui n'est plus nôtre. Car en effet le monde se stabilise quand on le regarde d'en haut. Le bleu domine, aucune couleur n'étant trop, et aucune personne n'est en faute car il n'y a personne à part moi et quelques rêveurs qui m'écoutent perdus dans cette éternité du froid. Hein? Winter is coming, mais que sur Terre, enfin je crois. Il me semble que le monde s'abattait sur moi pour la dernière fois. Pour la dernière fois, les astres gravitaient dans le bon sens. Les comètes s'abattaient sur cette terre vide et immense, et le silence s'illuminait. La pluie reprit son cours normal, et la vie s'éteignait, car le cours du temps se faisait la malle. Le monde devenait noir, et ne plus rien entendre par la suite. Les étoiles s'éteignaient, et l'on entend les pulsars qui s'effritent. Tu ne peux plus être en retard s'il n'y a plus de mythe. Alors quelle importance d'avoir hésité ou d'avoir douté? Quelles répercussions sur tes actions seront remarquées? Dans 3 générations, tu seras sûrement oublié. La grandeur du monde passe par l'image que l'on s'en fait.